Kan meunoe mantong. Nyoe sidroe-droe taék peumimpin memang nyoe ka lagèe ibaratkan mon tuha, peue nyang na memang harôh tatampông mandum. Meunan, karena pakon ka taék peumimpin memang ka ikritik lé ureueng laén. Karena dia berdasarkan MK, keputusan MK meunyo han jeuet kritik, berarti Indonesia tidak masuk dalam kategori negara demokrasi. Jadi, bebas berkritik selama nyan pejabat publik. Tapi meunyo droeneuh kheun keu lôn individu, lôn hana jabatan bak negara, lôn jeuet tuntut droeneuh. Ayo, puan jeuet teuma memang hana jabatan bak negara. Ha. Tapi nyang peureulèe droeneuh peugah lé kan, karena sidroe pemimpin memang hak dikritik oleh masyarakat. Mana peue yue piléh droe. Kok meunan? Tapi Bang Profesor, kritik yang nyoe ka tamat mon tuha. Berarti ya banyak na tampat taterima mandum. Kritik individualis nyan jeuet, tapi nyang kritik individu nyang ka memang itamong dalam sistem tim sukses nyan hana jeuet keuhai nyan. Hana bermasalah nyan. Tapi nyoe cara individu jih marit nyan beutôi, tapi nyoe cara tim, nyan sistem jih kritik jeuet, hana jeuet masalah hak tanyoe, hana bèk itamong dalam sistem nyan. Hak tanyoe walaupun individu jih. Apabila jih ka berbicara meunyoe peulah meusti lé kamoe lah ngon Bang Lambak, dan rakan-rakan mandum kan. Nyang ka 02 tapeugah. Kamoe hak dikritik, hana masalah, hana jeuet ngon persoalan bak huköm nyan. Tapi apabila memang jih hana berpihak nyan, beutôi ranah individu nan jih, pribadi. Tapi nyoe ka ranah hidup bak meunyoe beula, kampanye nyan hana cerita, hana problem pribadi jeuet kritik nyan. Walaupun pribadi jih. Lanjut. Lôn tanyong bacut bak Profesor, kiban nyang dimaksud deungon kritik? Ci neujaweueb Profesor, nyang jeuet neujaweueb ilong, jaweueb ilong that teuk. Iji kritik meunoe ji pendapat. Meuseu kritik, tanyoe takritik sidroe ureueng, berarti tahujah dengan perbuatan jih. Kiban perbuatan jih terhadap masyarakat, peue ta kebijakan-kebijakan jih yang bertentangan dengan pola pikir geutanyoe. Jadi takritik. Karena peue? Kritik nyan meunyoe lam pemerintah memang harus, karena berazas demokrasi. Meunyoe hana kritik, ikheun hanjeuet kritik, berarti kon negara demokrasi nyan kheun. Meunan. Berarti kritik nyan nyang dimaksud lé droeneuh dengan kinerja. Tapi kebanyakan uroe nyoe nyang mengkritik keu salah sidroe paslon 02 nyan hinaan. Ya, maka lôn tanyong, kiban nyang dimaksud dengan kritik? Ya, meunan. Meunyoe neupeugah sajoe bahasa hujah, hujah nyan, hujah nyan adalah hinaan. Bang Haji, meunoe kan. Kritik bahasa Aceh dengan kritik bahasa Indonesia memang that-that brat beda. Meunyoe bahasa Aceh kritik, lagèe tapeugah aju cukup that-that meuligan trok lam até teuh, memang kritik tanyoe kritik pungo kan. Kritik, kritik, kritik tu meunan. Ha, kan? Tapi seubeutôi jih adanya kan, itanyoe karena sama-sama bangsa droe teuh, lagèe kritik biasa simantong. Nyang lôn maksud, meuseu lagèe geupeugah lé Profesor Aceh tanyoe, kritik meunyoe tapeugah kinerja, oke, siapa saja boleh mengkritik, tapi bèk menjerumus kepada hinaan. Ya, meuseu lagèe geupeugah tanyoe bahasa hujah. Bahasa hujah nyan, nyan bahasa hina, hinaan. Nyang hina, bukan, jadi bijan toh bak lôn. Meunoe Bapak Ibu Bang Radit, antara hinaan dan pujian jih sama nyang kritik. Ha, karena iduek jih seumanta puji sidroe-droe ureueng nyan berarti saboh nyan cit. Hinaan sama cit. Jadi kritik nyoe, meunyoe masalah paslon nyoe ka lheueh geujaweueb lé pusaka saat nyoe, ijih ka itamong dalam elemen pemilu, ka lheueh itamong dalam tata cara pemilu, jih bebas dikritik. Karena neu Amerika Serikat watèe didebat kiban dikritik. Malah trok bak ranah-ranah ma i nyan marap pupu sampai bak pajoh-pajoh lonte ipeugah. Itanyoe nyan keu demokrasi. Itanyoe adun meunoe. Itanyoe adun bèk taadopsi ngon politik Amerika, geutanyoe ureueng Islam. Nyang meunan. Jadi bèk dengan dikarenakan politik bebas. Nyang peureulèe peugah, keu mandum ureueng na ileumèe beutôi-beutôi. Nyoe bansa Aceh memang kritik-kritik lagèe nyan. Karena ujong-ujong tanyoe awai ureueng mat budé, ureueng plueng laôt teueng. Nyoe cara kritik. Udah peugah lôn bak tanyoe, na memang tanyoe si bangsa-bangsa kritik cukup keureung basa kritik keu basa Aceh. Cuma na ajin boi sah inan. Ha kan? Cuma rot ka leubeh-leubeh lom tapeugah aju. Memang lagèe nyan bangsa Aceh kritik. Cuma tanyoe selaku pemimpin nyan ka biasa nyan. Ha? Ka biasa dah lagèe nyan. Nyang bèk sagai tanyoe tahujat, tahina ulama nyan sagai nyang bèk. Karena nyan tateupeue nyan kan. Laén dah kheun aju buku nyang galak tu. Kon makna tanyoe kon taadopsi ata Amerika, karena Indonesia demokrasi berdasarkan di Amerika contoh jih. Karena nyang mè Partai Demokrasi, Susilo baroe jih, igat nyan cabang jih dari nyan, dari Amerika. Jadi ketika dipeugah lé Indonesia, pasti ikut ke di Amerika. Meunyoe Aceh boleh berlandaskan syariat Islam, tapi hana kanun-kanun lom nyang mengatur. Meunyoe agama sika geuatur, hanjeuet kheun keu gob barang kapeue. Nyan ban. Angke dikarenakan tanyoe ureueng Aceh bèk taadopsi politik Amerika, bèk taadopsi politik Indonesia, walaupun tanyoe taduek lam nanggroe Indonesia. Jadi tanguilah keuacehan tanyoe karena geutanyoe ureueng udép lam nanggroe syariah. Meunan menurut lôn. Seubeutôi jih beutôi Bang Ajir. Beutôi lagèe droen peugah. Nyang seubeutôi jih beuh. Tapi nyang teujadi di lapangan geutanyoe ureueng Aceh meunyoe ka, meunyoe tateunak ma nyan ka biasa nyang etikat. Malah na nyang leubeh halôh lom nah. Kon halôh awak nyan. Ka biasa ureueng Aceh karena peue? Memang Bang Radit peugah ureueng dididik dalam masa darurat militer, pola pikir jih beda. Karena ureueng nyang dididik, aneuk nyang dididik dalam keadaan aman, beda karakter jih. Meunan cit dalam keadaan darurat militer, beda karakter jih. Nyan pengaruh konflik kan. Nyan jiôh si profesor kan. Hana jiôh bandengan ureueng nyang geudidik watèe masa darurat militer, geudidik aneuk, maupun geudidik aneuk lam masa damé nyoe, masa transisi Aceh tapeugah kan. Meunyoe masalah geutanyoe ureueng Aceh, didikan aneuk nyan hana teuleupah daripada akhlak, adab, nyan hana teuleupah. Cuman, karena pergaulan Aceh uroe nyoe dengan ikut-ikutan sehingga merimbah kepada akhlak dan adab nyoe ka kureueng diingui oleh bansa Aceh. Nyang meunan, teuleubeh lom tapakèk geutanyoe deungon pola pikir ortodok, taadopsi ata Amerika, ata Jakarta. Nyan lagèe nyan lah contoh jih sehingga adab dan akhlak nyoe kureueng dimiliki oleh generasi-generasi uroe nyoe. Cuman na sidroe dua nyang mantong gleh até teuntang adab dan akhlak. Tangui, tapeulara, tapeurunoe keupada aduen-aduen geutanyoe maupun adoe-adoe geutanyoe nyang ka jiôh daripada nyan. Meunan meunurot lôn, Profesor Aceh. Nyang droen peugah memang ka beutôi, Bang Ajir. Karena peue di Aceh jinoe krisis identitas moral kan, akhlak ka krisis memang. Karena peue dampak jih, karena peue pengaruh. Karena nyoe ditekan lé dunia luar, ka ditekan peue awak nyoe dipaksa tanyoe mengikuti sistem jih. Jadi akhlak nyan dicabut ilée. Memang ka lagée nyan program awak nyoe, cuma tanyoe hana terasa, bak bansa Aceh hana terasa karena hana yak mé budé, hana yak poh yah deungon mak teuh hana terasa. Padahai nyoe jajah nyang paling jelas, penjajahan yang harus taantisipasi paling berat. Cuma tanyoe hana terasa lagée tapeugah bunoe kah? Karena hana jipoh yah teuh, hana jipoh mak teuh, hana jipoh adék teuh, hana jipoh keluarga teuh. Padahai ka jipoh. Cuma tanyoe hana terasa karena sistem jih pelan-pelan dipeugét. Dicabut akhlak, diserang moral. Memang ka biasa nyan. Nyoe dah sikapi nyan, meunyoe lagée nyan, maknanya sistem sekuler. Tapi nyoe sekuler Amerika nyan, tanyoe taadopsi sistem demokrasi Amerika nyan, nyoe bak lôn setengah-setengah nyan. Cuma demokrasi, sistem demokrasi mungkin nyang taadopsi, tapi sistem perjalanan demokrasi hana diadopsi di Indonesia. Tapi apabila sistem demokrasi memang mandum dicok ata Amerika nyan, di bék salah rakan lôn berpikir. Jadi saboh perusahaan nyang berdiri daerah awak nyan, nyan nyang untuk bisa misalnya na laba 100 juta, nyang jicok untuk guna untuk manajer atau nyang kumpul, jadi cuma 30 persen. Jadi 70 persen nyan dikembalikan kepada rakyat. Tetapi tanyoe maka jih tanyoe sistem tanyoe setengah-setengah dicok. Padahai pikir-pikir nyoe bak awak nyan secara demokrasi lagée nyan di peujalan mandum. Jadi teuka Indonesia nyoe icok peunan sistem demokrasi sekuler dan sosialis nyan. Jadi sosialis hana meuteumé, demokrasi hana meuteumé. Keunalah diaduk-aduk, aduk-aduk dan sabe. Jadi Tanyoe sebagai bansa Aceh nyang berakhlakul karimah, akhlak Ahlussunnah wal Jamaah, tanyoe segi akhlak bèk tacok. Tapi segi cara menjalani demokrasi, Amerika memang jeuet contoh. Maknanya sistem jih perusahaan nyang didong kan kon mutlak nyang punya pribadi, tapi di Indonesia mutlak personal pribadi nyang difungsikan. Ketika na imat saboh proyek, berarti bak jih mandum, hana kembali bak rakyat. Cuman mungkin 11% atau PPN, PPH mungkin nyang na jok. Tapi untuk penghasilan hana jok. Tetapi nyoe tacok adopsi sistem nyang langsung, nyan 70% hasil nyang dikeureuja nyan wajéb kembali bak rakyat. Jadi tanyoe lagèe nyan tanggong. Lanjut. Jroh, nyan beutôi kan tanggapan dari pencerah yang droeneuh sampaikan. Ya, namun bagi geutanyoe nanggroe Islam, seubeuna jih geutanyoe hanjeuet tajalankan demokrasi, karena demokrasi nyoe kan berbeda pendapat. Makna jih, inoe terjadi perpecahan yang sangat, sangat besar di dalam area demokrasi. Maka di setiap nanggroe Islam hana geuanut sistem demokrasi. Ya, tetap geuanut sistem kerajaan yang membuat rakyat patuh tunduk kepada raja. Meunan, syedara lôn. Lagèe nyoe, sistem demokrasi tanyoe Indonesia nyoe tangguh. Ketika berbicara ranah demokrasi, bebas mengeluarkan pendapat, memang nyan hak dilindungi. Tetapi tanyoe dipakè sistem demokrasi, demokrasi penjajahan. Ketika nyan tanyoe dipeujak sistem demokrasi penjajahan, jadi segala lini dijajah tanyoe, walaupun nyan demokrasi dipeugah sebagai tameng jih, tapi sistem demokrasi, demokrasi penjajahan dipeugöt. Nyan nyang susah tanyoe bak taploh tanyoe, tahindari tanyoe kiban cara. Nyoe nyang jeuet keu problem, maka jih tanyoe kadang-kadang le tasalah artikan. Jadi meunyoe tacok seubeuna jih, tacok jaroe nut bak demokrasi Amerika, sejahtera tanyoe Indonesia nyoe. Tapi kon lagèe nyan, demokrasi penjajahan dipeujak, demokrasi Pancasila. Nyan nyang jeuet keu problem geutanyoe Aceh nyoe. Nyan keuh nyan tanyoe kiban cara taploh bak 2025, 2030 nyoe. Lanjut. Nyoe tameulakèe aduen pusaka meunoe kan, apabila teupiléh sidroe pemimpin nyang geutanyoe dukung, geutanyoe sokong, meusigoe Aceh, meunang, Teungku Haji Muzakir Manaf. Tameulakèe bak awaknyan saboh orasi penyampaian geutanyoe rakyat Aceh geujalankan demokrasi nyang peunoh deungon syariat. Ya, meunan. Bèk tacok tanyoe demokrasi gob. Kon meunan? Ya, meunan. Nyang keu problem tanyoe Aceh nyoe kan, karena tanyoe ka tatamong lam Indonesia, keunoe lah rusak tatanan adat istiadat tanyoe dan agama tanyoe. Jadi, taikot sistem demokrasi dipeujak demokrasi Pancasila bukét nan. Jadi, demokrasi Pancasila dak demokrasi penjajahan nyan bak lôn. Hana, sebenarnya jih hana bisa taikot nyan, tapi akibat ma tanyoe ka dalam sistem awaknyan, ya. Harus tajalani sementara didong nanggroe tanyoe. Lanjut. Beutôi, beutôi. Geutanyoe meunyoe tapeugah dalam sistem Indonesia, geutanyoe dari 1945 ka dalam sistem Indonesia. Maka lahé pergerakan almarhum Wali untuk tasut droe teuh dalam pergerakan Indonesia Raya nyan. Meunan. Nah, namun uroe nyoe kon tapeugah keu dalam bab merdeka, tapeugah dalam bab damé. Ya, namun di dalam damé nyoe, geutanyoe kon na perjanjian-perjanjian nyang geuteken dua belah pihak dan pun na keputusan undang-undang geutanyoe. Ya, jadi ureueng-ureueng tuha geutanyoe, aduen-aduen geutanyoe nyang ka teupiléh ngon kanto dewan dan kali nyoe pun dan meulakèe beumeunang ureueng tuha geutanyoe lom beujeuet keu peumimpin Aceh Satu. Dan nan, jadi beugeubentengi deungon undang-undang. Undang-undang nyang diciptakan inoe Aceh, tapeugah taruhlah deungon kanun. Keumudian beugeubentengi demokrasi nyoe deungon syariat. Meunan aduen lôn, nyan lah harapan. Meunyoe ipeugah lé Cut Bul bulut, keunoe keuh lam demokrasi tanyoe bulut. Pakon tapeugah bulut? Inoe bèk tapeugah rayeuk, tapike di gampông teujadi di kota tanyoe. NI bersih mantong bermasalah mantong. Maka jih awaknyan dipeuteun demokrasi nyoe supaya bèk nyan, supaya awaknyan jeuet berkuasa, dicok, dikeruk harta rakyat sebanyak-banyak mungkin. Oh takalon dong bak ie beureuséh dong, bak dep, bak ie dep, bak jak upaya mantong bermasalah. Padahai hana meudum ka péng triliunan. Dah tanya ni seuleusoe, peue nyang hana seuleusoe? Pasti seuleusoe. Takalon negara göt seuleusoe karena dalam sistem demokrasi, demokrasi penjajahan ni beda. Seakan-akan lagèe nyan. Seakan jibeutôi padahai nyan dijajah tanyoe. Jadi, ata nyan keuh nyang jeuet problem bagi tanyoe bansa Aceh. Lanjut. Siat dum saka lôn tanggapi saboh komen Adi nyoe, jiteuoh Mualem menjalankan demokrasi. Meuseu jiteuoh, tapeugah jiteuoh, hana tateuoh lom, sabab gohlom tajok keupeurcayaan keupada gobnyan. Meuseu memang droeneuh na itikeuet até neuh supaya Mualem, ngat neukalon Mualem geuteuoh jalankan demokrasi nyan, neupiléh Mualem keu lheueh. Ya meunan, Adun Adi. Keupeue neupeugah péng 18 triliun teuma tiep thon. Tutu putôh hana dipeugöt. Nah, meunan. Nyan bèk neupeutanggung jaweueb bak Mualem. Nyoe ingin sama-sama tapeutanggung jaweueb bak Mualem. Kali nyoe tapiléh Mualem beujeuet keu gubernur Aceh. Na pakat? Lambak ka. Kiban lambak-lambak. Ci lé, kleng-klong lé dua goe lé. Ya, bak lôn lagèe nyoe, kon masalah hanjeuet jalan ngon hanjeuet jalan. Karena dalam sistem pemerintahan, memang kecerdasan nyan diperoleh cuma 20% keunan. Kecerdasan. 80% nyan tindakan. Tindakan nyang dicok cepat, mudah berpikir, hanjeuet. Peue pasal hanjeuet jalan teuma? Karena kan keunan pih kon Mualem mantong. Ketika Aceh Satu itu ada DPRA, ada sistem yang lain keunan dan ada staf-staf ahli. Peue pasal hanjeuet? Peugah hana jeuet ka hana mungkin, nyang seulama nyoe ka jeuet goe. Cuman tanyoe, uroe nyoe pakon tanyoe harus Mualem keu Aceh Satu, karena ka lheueh watèe seulama NOCA dan 77 nyan kan hana bangun Aceh. Kon malah maju, tamah mundur. Maka jih uroe nyoe tanyoe kan untuk sokong Mualem ngeujeuet Aceh Satu, supaya nyang ka jalan P2J dan sama Kijang Innova nyan hana berjalan di Aceh, tausahakan untuk berjalan kembali. Kon lagèe nyan. Sesuai pih dengan dukungan na DPRA 52 boh kursi. Dalam pelan-pelan. Lanjut. Meunoe Adi SDM, ah. Adi SDM, Mualem tak mendukung untuk membangun Aceh. Berarti sumber daya manusia Mualem hana mendukung untuk membangun Aceh. Alah, jadi meutuah beuh, meunyoe nyan niro ka pike sabé-sabé hana bèrèh. Jinoe meunoe mantong, kacok deungon logika jih. Pakon Mualem nyoe di watèe masa nanggroe prang geuangkée sibagoe panglima. Meumakna SDM Mualem berarti sanggob geupeujalan dan pun geujok amanah panglima nyan bak gobnyan. Nyan tapeugah keu SDM gobnyan. Óh lheueh nyan, seumeunjak lahé Partai Aceh dari 2009 sampoe 2024, keutua Partai Aceh nyan mantong geumat lé Mualem dan pun dalam kinerja gobnyan, dalam turunan maupun kenaikan, nyoe na pasang surut. Ya, nyan nyang tapeugah SDM gobnyan. Ijazah Mualem peue atra jipeugah lé. Ijazah Mualem SMA. SMA. Hana S nyoe, hana S jih Mualem. Namun Mualem didikan profesor. Didikan almarhum Wali. Meunan Adi meutuah. Teungku Hasan di Tiro. Nyan didikan. Bèk ka ragukan ngon ijazah. Kon ngon ijazah nyan göt ureueng segala macam. Dum ijazah ureueng, S1, S nyoe, S jih. Nganggur dum. Bèk ijazah paket C, kalom. Peue ijazah paket C? Keu bèk bak ijazah. Nyoe nyang geupeugah lé Teungku Pusaka, uroe nyoe Aceh. Bèk pike keu ijazah, bèk pike keu ijazah. Pike nyan panglima awai. Nyang meunan ju pike jinoe kan. Jadi inoe sama-sama jinoe. Ka teungoh na geucalon droe gubernur, sama-sama jinoe tadukung gobnyan, tatok 02. Ka jeulaih ju lagèe nyan. Oh, Abang Adi kadang-kadang na meuefek bacut, kadang-kadang hana mangat bak geudeungoe. Nyoe peue apa lambak keunoe? Geutanyoe inoe keuneuk meudawa keu nyang pake inoe. Tapeulurus mantong, ha meunan. Pengetahuan yang mendukung Aceh untuk maju. Pengetahuan, pengetahuan. Leubeh, leubeh. Kon Aceh untuk maju, pengetahuan Mualem. Pengetahuan Mualem yang diajarkan oleh wali untuk mendirikan negara, bukan menjalankan negara yang sudah didirikan. Nyan Hayadi meutuah. Bék salah-salah kaprah awak kah. Meukenyot lom, ah. Meukenyot, ah. Bunga dah sikapi masalah ijazah. Ji ijazah Indonesia kan, apabila Kali lôn peugah lé kamoe. Jinoe hana tuah taleuh gob, hana tuah taleuh karakter gob nyang brok-brok, nyang gét-gét tacok jinoe. Bék nyang gét-gét takeubah lam até, nyang brok-brok tapeudeuh gob, pane na jeuet lagée nyan. Nyang keu nyan nyang kupeugah lôn, takritik ureuëng Aceh, kritik nyoe memang kritik pedas. Makanya nyoe bék na theun ata-ata lagée nyan mandum. Kamoe pat Teungku Radit. Nyoe ipeugah lé tadi, ipeugah lé tadi, lôn awai tim ses Mualem dan Zaini, sapeue tan. Oh, berarti ijih idong keu tim ses, idong keu tim pemenangan, ijih diharapkan sesuatu. Bloe kapai keu jih. Kon. Ya, ijih berarti meunoe, berarti ituri dah Muzakir Manaf, sabab jih awai tim ses. Ilôn nira kron, bék kupeugah nyan rumoh hana kutupat, nyang na kuubah baliho, tapi dukungan ku rata peulosok kujak. Itu nyang beutôi bak tingkat nyan inoe taseumiké. Bék bang hana turi, hana tapiléh. Ka deuh tamaki-maki gob, ka deuh tacaci-caci gob. Pane na jeuet ata lagée nyan. Bansa tanyoe memang meunyoe kritik, ngon lagée nyan kritik. Makajih nyang kupeugah ilôn meunoe kritik bansa Aceh beda ngon kritik ureuëng laén. Memang nyoe pedas that. Nyoe barô lagée nyoe tapeugah haba kritik cukup gawat ka MU. Ka meunan? Ya, ya, ya. Pulpen Mualem jameun S1, S2, M16, tambah batoka. Beutôi. Beutôi, sahabat droe. Nyang keu nyan pulpen Mualem. Jeulaih. Mualem sebenarnya dicok S1, S2, S3 luwa nanggroe cok. Mualem nyan 30 thon luwa nanggroe jih. Jadi, nyoe tabandeng ngon ijazah Indonesia hana lawan Mualem nyan. Ulôn walaupun kita nyoe sistem Indonesia SMA, tapi Mualem nyan jak sikula luwa nanggroe 30 thon, jak sikula luwa nanggroe 30 thon nyan ka profesor nyang baru. Sistem gobnyan pih ka oke, memang ka geucontoh teknik-teknik kesejahteraan bangsa ka lheueh kalon, ka lheueh geuteliti dua. Jadi, nyoe pat tabandeng ijazah Indonesia, nyoe tajak Singapura, dikira ijazah. Nyang teupeu Mualem 30 thon luwa nanggroe duek kan, teupeu jijak sikula luwa nanggroe. Pane na teuma nyan. Kon ka salah, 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 salah jih ubat dah. Payah dah ubat mapa lego ék. Teungku Adi. Ap ju Teungku Adi nyan, ngat tadi dialog nyoe. Icut Aceh. Nyoe pat na lom awak. Icut Aceh. Peugah haba cét langét mandum. IQ di bawah rata-rata. Nyoe peudukung Om Boh ngon Bun Ami ya. Kan jinoe kan, Bang Ajir, jinoe kan lôn bi pandangan keu meumandum lôn neuk teumanyong kan. Toh beda, pat beda 01 ngon 02 dalam segi toh perbedaan jih. Nyang leubeh, nyang keulebihan Mualem dipat jipeugah. Lôn jaweueb ya jeuet. Jeuet. Keulebihan Mualem ngon Bustami berarti paslon 01 dan paslon 02. Meuseu dari penyampaian visi dan misi baroe inan ka deuh takalon, wahai Profesor Aceh, unggul dari penyampaian visi misi lheueh keu Mualem. Menyebutkan tentang Islam maupun tentang peradaban Aceh, tentang pembangunan Aceh dan segala sesuatu jih. Meunyoe na neukalon penyampaian visi misi maupun na neuhadir ataupun na nonton video, inan deuh keunggulan jih. Meunan aduen lôn. Meunyoe lôn beda lom neugara keudroe nyoe. Teuntang misi ureuëng nyan kan. Nyan si hana kutupat kumat laju, kecuali ka geupeugah singoh nyan baru jeuet tamat kan. Tapi kali jinoe teutap Mualem 02. Nyoe misi nyang peue tadeungoe that ilée, karena kalau buet até kata, até ka buet até baru ka nyoe, ka meunan. Tapi piléh 02 ilée jinoe. Ha, hi bacut. Ah, nyan beutôi. Nyan beutôi, Teungku Radit. Dalam uteuen plueng geurdang-geurdum di mimbak kan. Oh, jinoe até teuma lagée nyoe. Cici piléh, oh, panglima lé sigoe, ka meunan. Nyoe beutôi Teungku Radit aneuk dawan. Namun nyang geutanyong lé profesor sak nyoe, beutôi keunoe nyang misi dan misi, kelebihan. Enggak, kelebihan. Ha, kelebihan gobnyan ke? Meunyoe memang tapeugah haba, meutiyong jeuet, takot teuk kon, nyang tanyong teuk ka beungéh lom masyarakat teuk. Ha, han, ijih nyoe kan analisa, pandangan nyang geutanyoe lé gobnyan. Jadi dari penyampaian visi misi mantong baroe, nyan ka deuh lah keunggulan, tapi na perbedaan. Tameulakée peumeunan, peue nyang geupeugah laén nyang geupeugöt, ka meunan. Baik 01 maupun 02. Tapi tanyoe karena tanyoe memang keupingin beumeunang 02, tadukung 02 lah. Ilong kupeugah laju, Radit nyoe memang bang, kupeulakée meuah, memang ureueng bangai, bangai leuh-leuh laju. Tapi meunyoe 02 kuturi angka mantong, meunyoe nyang 02 kuturi kutupat top. Ha? Udah komen ni miyueb engkau-engkau ni no. Beda pandangan. Awak-awak pé koma ju, nyang ka awak-awak pé koma ju. Pé ju Bang Azas, Bang. Azas 78 ah, pé ju. Asai bèk main teumeunak hana galak di bang. Maksud lôn Bang Radit, maksud lôn Bang Radit, peue ta kelebihan Mualem. Karena meunyoe bak pendapat lôn, nyoe pendapat lôn beuh. Kelebihan Mualem, Mualem jeuet gobnyan walaupun meulanggeh bacut geupeubuet, jeuet. Ka? Meuseu hana disetuju lé pemerintah, geupeubuet gobnyan jeuet. Tapi meunyoe Om Bus geupeubuet di luar jalur bacut, han jeuet. Saka moderator sabe. Kamoe berarti ilong pi ka neupeugah lagèe nyan, kamoe meunyoe droe neupeugah lagèe nyan, lam. Saka moderator sabe. Oke, Bang, oke, Bang, lanjut, Bang. Oke, lanjut, lanjut. Karena keujeuet tapeugah lagèe nyan, karena Mualem memang dasar dari pejuang, panglima. Oleh nyan, power gobnyan kon setingkat power PNS atau ketua, peue nan ni, ketua-ketua DPC nyang meuseumeunan kah? Gobnyan power gobnyan leubeh di Jakarta. Jadi, watèe geupeubuet sibuku, gobnyan jeuet geucok tindakan keudroe geuh. Tapi meunyoe Om Bus harus dengan SOP. Melebihi SOP akan diperiksa gobnyan. Jeulaih, Profesor. Jeulaih. Sirubée konten, Profesor. Nyan lagèe nyan memang jeulaih. Jeulaih that-that je memang nyan lagèe nyan. Maka jih kupeugah. Waalaikumsalam. Nyoe bacut pertanyaan bak lôn. Jadi beuklam na kupeugah haba berarti ngon ureueng Mualem lah. Berarti visi misi Mualem kali nyoe jipeugah bak lôn dan jipeugah bak rakyat, jinak peuselesaikan Aceh. Ha, soe ék jamin uroe nyoe Aceh merdeka ngon rot partai. Sedangkan droe peugah Mualem, ijih ka seunang ka iteurimong duek Indonesia uroe nyoe. Dan pun nyan tapeugah haba realita na rekam digital. Ha, meunyoe kalau barô taneuk piléh memang ka na suara lé nyan. Leubeh-leubeh tanyoe garang laju-laju. Kiban cara teuh jih garang, ilôn hana patéh nyan. Oh, dah hana patéh. Tiba hana patéh. Ka lheueh kupeugah keureuja, ka lheueh kupeugah keureuja, awai, ka lheueh kupeugah keureuja. Jadi kah? Uroe nyoe bèk lé puta filem bangai, bèk lé puta filem-filem bangai. Meunoe, Teungku Abu, uroe dah hana patéh, kèe teutap kupatéh. Tiba kuturi, soe Mualem ah kuturi lôn uroe nyoe. Soe jih kuturi. Peureulèe si meunang si Mualem sagai. Leubeh daripada nyan hana. Bèk lé siat, Abu Agam. Abu Agam. Ya, lanjut, lanjut. Nyoe tanyoe kan, nyoe ruang diskusi. Kan? Jadi, pengetahuan droe neupaparkan inoe, namun pengetahuan kamoe pun meupaparkan inoe. Iya, nan mantap. Apabila hana meuleleh, sharing-sharing, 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 hana meuleleh. Berprinsip ya. Tapi, aci neubi paparan droeneuh, nyang beutôi meunurot droeneuh, kamoe hana meutangkih, kamoe meudeungoe. Ya. Dan pun óh watèe kamoe bi penjelasan, droeneuh pih beuseuhat cit bak neutanggapi. Cocok. Aci neubi pandangan droen, paparan droen mangat kamoe deungoe. Meunan. Sigohlom neujok pandangan nyan lagèe nyoe cara jih. Nyan, tanyoe kon jinoe berbicara ranah-ranah pilkada. Pilih pemimpin Aceh satu. Tanyoe di ranah nyan, bèk ranah-ranah merdeka, tanyoe kon dika keunoe. Tanyoe ranah pemilu kada. Nyan bèk arahkan dengan pilkada nyoe tak cok merdeka nyan hana nyambung jih. Betul, jadi, betul, betul, Kak. Siap. Kak, betul. Siap, Pusaka, siap, Pusaka. Cuma kurang nyan tabahas, bèk tabahas di ketika nyan hana cocok. Betul. Darum laén tu, dah buka hotel ketika. Cocok, cocok, Kak, betul. Sigohlom nyan lôn kupeuturi droe ulée, lôn sidroe aktivis Aceh Merdeka. Ha, dan lôn pun hana bersangkutan dengan politik nyang na jinoe Aceh siat. Ha, ka meuho lé. Dan uroe nyoe paslon 01 ngon paslon 02 mandum na rekam jejak digital. Siapakah dia? Saboh. Lagée paslon 02 Mualem Dek Pat nyoe mandum na rekam digital siapa dia uroe nyoe. Tatusoe soe jih, beutatusoe soe jih, soe supo aneuk jih, supo cucoe jih, beutatusoe mandum. Ya. Dan uroe nyoe na ka teujadi di Aceh, ka teujadi di Aceh. Na padub-padub boh kekuasaan nyang memang na hak di untuk kepentingan rakyat hana dijalankan. Hanya diiming-imingkan. Ya. Dan uroe nyoe pakon ureuëng ka pecah beulah, ka keunoe ladôm, keudeh ladôm, keunoe ladôm, keudeh ladôm. Na karena kekecewa, kecewa. Sebab ka lheueh jibi beurokon. Masa ini ka lheueh dilakukan. Sedangkan bahwa jinoe meunyoe hana jeuet keu gubernur Mualem nyoe na padub boh kekuasaan di Aceh. Ya, betul. Tiba tapiléh sidroe pemimpin, mandum beutatusoe soe jih, siapa dia. Dan uroe nyoe dalam nyan le that diiming-imingkan otonomi segala macam ataupun butir-butir MoU dijalankan setelah nyoe. Nah, nyan bék lé kurang, bék lé puta-puta filem tu. Ka sibak ka lheueh terjalani mandum. Nah, marah. Ada sikapi, Bang. Kan ata nyan. Nyan di bak ketika watée rapat di DPRA. Kan ketika dibahas masalah nyan, nyan bak DPRA nyan, Bang, ata nyan MoU nyan. Dan kon arti jih, kubu Mualem kon hana diba ata nyan, cuman teuba cit, tetapi dalam ranah nyan, ka atas sesuai persetujuan DPRA Aceh. Nyan jih, Bang. Jadi, maka jih, tanyoe berbicara keunoe kesejahteraan, Bang. Bék tak runut u likot nyan hana cocok, Bang. Dek ka bersentuhan keudeh, bersentuhan keunoe hana cocok cit. Hana jalan. Meunoe jih, pusaka peugah. Di paslon 02 nyan punya hak untuk menyikapi. Hak bukan berarti tapeutuwoe ata nyang ka u likot nyang ka terjadi. Ka hanjeuet tababa, hanjeuet meunan jih. Dan paslon nyoe punya hak untuk menyikapi apa yang terjadi yang ke belakang. Peue nyang ka dipeugah ya u likot, beu-ék tanggung jaweueb. Nyan peureulée. Bék tapeutuwoe histori uroe nyoe. Bék peugah-peugah, bék peutuwoe histori uroe nyoe. Jeuet, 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 Abu Sigam. Oke, lôn tanggapi. Oh, tanggapi yue. Mandum jeuet tanggapi yue, Ameuleh. Jeuet, jeuet. Jadi, menurut paparan droeneuh saat nyoe, ingin leubeh takeunal sosok nomor 1 dan sosok nomor 2. Nyan harus nyan, bék sampai kan. Oke, oke, deungoe lé, deungoe lé. Lanjut. Jadi dari penilaian lôn, bahasa droeneuh nyang droeneuh keluarkan, droeneuh leubeh mengarah mengenal kepada kandidat 02. Hanyalah tokoh publik yang punya jejak rekam. Mulai dari Perang Aceh sampoe keu alam damé Aceh uroe nyoe. Meunan. Jadi, 5 thon masa kepemimpinan Abu Dokto dan Mualem, lebih dan kurang jih manfaat untuk Aceh maupun undang-undang nyang peue nyang geujanji, na nyang meuhase geujalankan. Watée di saat 2017 menuju ke 2022, Mualem talo, talo dalam geujalankan droe geuh sibagoe gubernur Aceh. Uroe nyoe berjalan 7 thon. Kepemimpinan Aceh hana bak jaroe ureuëng peujuangan Aceh. Peue nyang na berhasil dijalankan, peue nyang na dijalankan teuntang keuacehan, ka. Uroe nyoe neupeugah lom lé droeneuh, bék peugah ata-ata sot, bék peugah pelom sot, keset awai. Pakon ureuëng nyoe, Mualem salah sidroe sabe-sabe geupeugah teuntang MoU nyoe dan UU PA nyoe, karena hana seuleusoe. Gohlom seuleusai maka geupeugah sabe-sabe. Ureuëng Partai Aceh maupun partai pendukung uroe nyoe, partai pengusung yang bergabung dalam Partai Aceh, dalam wadah Partai Aceh, bahwa saji itu pu hanyalah Partai Aceh yang na peutanggung jaweueb keu peukara hai Aceh. Dan pun kandidat dalam Partai Aceh yang membahas masalah MoU dan UU PA sidroe suntok, sidroe suntok nyan dipeugah. Karena hana selesai lom. Di partai-partai laén, kandidat partai laén, hana bahan awaknyan untuk deungon dipeugah ata nyan, Teungku Agam. Beutôi, beutôi, beutôi. Meunan bak lôn, Teungku Agam. Karena nyoe gohlom bereh maka tapeugah sabe. Meuseu ka bereh hana jak peugah nyan lé, ka peugah peue laén lom. Ka beutôi. Di kandidat laén, kandidat laén hana bahan awaknyan untuk ineuk peugah nyan, hana itu'oh. Maka hana ipeugah ata nyan. Ureuëng lheueh nyan lom, 7 thon nyoe masa kepemimpinan bak gob Aceh, hana sidroe rakyat Aceh pun nyang meununtut ata nyan. Hanyalah ureuëng-ureuëng dalam Partai Aceh nyang na meununtut ata nyan geupeugah leubeh sabe. Jadi geutanyoe beutatapahami, beutateuoh pike, beutateuoh pilah-pilah. Meunan aduen lôn, bék ba até, bék ba inoe até untuk beungéh lé sidroe ureuëng. Taeu pandang Aceh uroe nyoe, tapandang Aceh uroe nyoe deungon seucara menyeluruh. Bék tapandang Aceh ngon pribadi. Meunyoe tapandang Aceh ngon pribadi, musibah tanyoe. Ah, beutôi. Nyang kamoe Meunan aduen lôn, ibarat geutanyoe, geutanyoe saboh ma, meuseu tapandang geutanyoe dalam kepemimpinan ureuëng chik geutanyoe dalam saboh ma geutanyoe, musibah tanyoe. Tapi tanyoe harus tapandang secara keluarga, secara umum. Ajir, ci saleh. Uroe nyoe ilôn kupeugah haba hana meupolitik, hana meumojok seseorang uroe nyoe. Umum kupeugah haba, publik kupeugah haba uroe nyoe. Pakon publik kupeugah haba? Dikarenakan paslon di 02 nyoe punya wewenang untuk masyarakat. Adak hana jiék jih keu sidroe gubernur, ijih na wewenang uroe nyoe. Nyan ban. Kiban wewenang aduen, kiban wewenang paslon nomor 2 aduen. Nyan ka salah persepsi Abu Hakam. Nyan neupeugah salah persepsi droeneuh. Salah persepsi droeneuh. Salah, sudut pandang salah nyan Abu. Kalau habéh kupeugah haba, beleh, beleh deungoe lé. Sudut pandang Abu nyan salah Abu. Bék nyan Abu peugah, nyan meugiring nan jih. Nyan hana meugiring. Nyan peugah independen tau. Ilôn tiep-tiep kupeugah haba, kudeungoe jaweueb. Kudeungoe jaweueb. Tiep-tiep kupeugah haba. Jadi, ijih meunyoe nak deungoe haba tanyoe lé gob, deungoe haba gob ilée. Nyoe sharing-sharing, meunyoe untuk nak memihak sidroe-droe uroe nyoe hana. Ka ci neupeugah dilée. Sebab paslon 02 nyoe na rekam jejak mandum. Le that rakyat kecewa, kecewa keu paslon nyoe uroe nyoe. Keujeut kecewa. Uroe nyoe kan karab 20 thon. Kiban alasan kecewa? Karab 20 thon, karab 20 thon uroe nyoe. Simu padé, simu mike, simu budé mandum teuntra uroe nyoe. Tapi nyang berhak difasilitasi lagée teuntra-teuntra, mantan-mantan kombatan le that kecewa jinoe. Meutapeugah uroe nyoe ka saboh-saboh sahoe. Kiban hana saboh-saboh sahoe. Peue nyang dipeugah baroe hana dipeubuet. Alah, aduen lôn na peugah nyan droeneuh nyan, nyan droeneuh kan até keunong nyan. Droeneuh peugah keuban teuntra inoe. Kiban cara ni panglima. Bèk dawa, bèk dawa, bèk dawa, bèk dawa. Topik laén bah peugah mandum bah lôn tanggapi nyan. Ji hargai kau peugah haba lé, sebab meunyoe kau peugah. Hargai aduen. Ajaran droeneuh salah nyan. Kon salah, kon salah, kon salah. Ka deungoe lé peugah, kon salah ada peugah haba. Sebab awak harus takoh aju nyang bahasa droe salah. Sebab awak kah uroe nyoe, sebab awak kah inoe uroe nyoe, ka peukong sarong Jawa, sarong jaroe Jawa ya Aceh. Sebab ada puji sidroe pengkhianat uroe nyoe, ka ada pu. Si pengkhianat jih uroe nyoe. Si pengkhianat. Awaknyan hai Palembang, watèe talo argumen dipeugah sarong Jawa, dipeugah sarong nyoe, peugah sarong jih. Kapreh, kapreh. Argumen. Hai, kapreh, kapreh, culok putôh batuk nyang babah. Kapreh, kapreh mantong mandum keunan ya Aceh. Mubu, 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 bèk ka peukong ya, bèk ka peukong sarong jaroe Jawa bak lôn uroe nyoe. Hai, Abu Hakam, tanyoe berbicara keunoe ranah-ranah MOU dan ranah tanyoe jeda, MOU, MOU nyan hana lé, bèk na culok nyan, tanyoe mengisi perdamaian nyoe, dalam ranah mengisi perdamaian, bèk na culok dan laén. Hana MOU pembodohan, pembodohan MOU. Peudawa tapi nyan, nyoe peureulèe kupeuteubiet lé. Abu Agam ka habéh neupeugah. Keu nyoe kan kroco-kroco droe keu nyoe watèe kupeugah haba ilôn kan bikoh. Bikoh watèe kupeugah haba. Kupeutang lé lôn. Kan ilôn galong kupeugah titik poin lôn ulang keunoe peugah. Dikarenakan watèe keunoe peugah.